Нури, доӀа де. Амин. Фатиха. Ахьмад. Ассаламу алейкум. وسلم. Hey! اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хилла волу Дела, шен дуьхьа Дела еза цӀарца хьокху дина хилла зударий, хилла болуш болу мер. ЛадоьгӀучунна ладогӀар, диканна дика ойла хилла болуш болу мер. Веза хилла волчу Дала халкъе дина кхайкхо ваийтина хилла волчу сий долчу Делан элчан Мухьаммад пайхамар веле. Делан элчан доьзалш, асхьабаш веле вай. Делан элчан хиттар баьккхина хилла болчу вешан устазаш, гӀовсочу Ӏовдина веле вай, гӀовсочу велина веле вай. Ӏовдин да-нана доьзалш, Ӏовдин цӀийнохуш веле вай. Делан элчан тӀера охьабогӀуш хилла болчу меттигаш, эвлаяаш, шайхаш, тӀарикъат дайш устазаш веле вай. Делан элчанна устаз Ӏовдин каро дуьнен чу Делан эхарт визина хилла волчу асхьабан сирсалгаш веле, Ожийна веле вай, Сайд Мухьаммадан веле, Сайд Амина веле, Махьина веле вай, Хьасанна веле вай, Загина веле вай. Шен дуьхьа хӀокхарна бала кхача хила лууш верг, хӀокхеран дуьнен чуьра эхарт дина, дикка баккхий эхарт охьуш веле вай. ХӀокхарна тӀера сагӀа бина вешан массеран дайшнаношна, важа-рига доьзалш веле вай. О, Дела кхайкхо, Дела дин орцунна веле вай. Бусулба динна веле вай. Дела цхьаъ веш, и Дела элча бакъвеш, устазаш къобалбеш, бусулба дин дуьнен чуьра эхарт визина хилла болчу элчан умматах болчу бусулба нахана Дела дуьхьа массарна а веле вай. Везан Дала, дан ешаг меттахӀотта, меттахӀоттар къобалбай. И мел оцу асхьабийн цаьрга дӀакхачбехь. Везан Дела, воккхачу хьайн сийлаллин дуьхьа, везаллин дуьхьа, хьайна гергахь и декъалве, хьайн къинхетам оцу асхьабашка хьакъ волу бакъдолу хьуна дуьхьал догӀуш долу. Везан Дела, тхуна а гечдай, къинхетам. Хизир ву кхузахь. Амин. الفاتحة. فاتحة. Темирбек, вистхила. Хьеший, марша догӀийла. Хьовса, аша дийца балахана, мехала дийца, лашкара деларехь, эвлаяаш кхайкхойта, дика болчу, и Делан, Делан Элчан, и вайн хьовсал Ӏовдий реза хила. Хьан боху баккхийх молханна, денала вай, Хизир-Хьаьжа, Нури, Ӏабдул-Хьаьжа, массаьрга а дика и даьккхи, дика болх. Хи дан хӀума дац шуьга, ала хӀума дац, турпал дерг ду шуьга, хӀинца тӀаьхьа. Дала шапаӀат дойла, Дела болу. Вайн кхаьнначу тоьрка ду. Делкъа ламаз а дина, оцу гелганахь Махьмад олург, Лорд олург, сагӀа доккхуш ду, вай цига кхайкхина ду. Делкъа ламаз ма диннехь, машинаш дӀагӀур ю, шаьш автобус ма яуьйтур ю аьлла, новкъа. Шорта орца эшар аьлла. Лама рузбан де ду. Рузбан дийнахь вай, дийнахь вай юьртахь, массо а да хьаьттара хан ю, белхан хан ю, болх беш хуьлу. ТӀаккха шен да шуьца лелла а вара, шуьца марзонаш хьаьрчина а вара, аша дӀавоьллинера аьлла, жимачу АтагӀара Бурсако кӀант, Ӏабдул-Хьамид. Ву и веанарг мича ву и? Иза ву. Жимачу АтагӀара Бурсако кӀант ву. Шен дена сагӀа даа лууш ву пятницехь. МаьркӀажа ламаз ма динна. До Якъуб, Ӏабдул-Хьамидар болччул центре ваӀа вогӀур ву. Кхин цхьаъ чан ма юкъара хьала вогӀур ву. Маьждигехь вовшах ма кхетта, ламаз ма динна дӀадахчи, вай цигахь цо бохург дан хьадогӀу дан, рузбан дийнахь, маьркӀажа ламаз дича. Субботехь, цу хене ваьлларг маьркӀажа ламаз дина. Алим Султанов Мовди вай дӀавоьллира. Даим-Хьажар болччигахь. Гапаев Ӏийса волчу интернатчу БедеригӀар болччига тӀехьа Ӏаш ву шуна и. Цигахь хила дезаш ду цу хене ваьлларг. Окху Сулаймани цхьа назма. Окхунах назма ца хуьлу ладугӀуш болчара ла ца доьхча. Аша массара а ховшийча, новкъарло хуьлу. ТӀаьхьара волуш верг тӀе хила. ТӀе хила шу, тӀе хила, тӀаьхьара волуш верг тӀе хила шу. Чекхъяллалц и бераш совций ладогӀалаш. ولا الضالين. التحيات المباركات الصلوات الطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. روح النبي وآله وصحبه وأستاذنا ومشايخ سورة الفاتحة. الحمد لله. Иштта юьртахой дегах чу довр ду вай. Дала ма ваӀда елла.